הכל בעשרה שכינתא שריא, אז בשעת צען אידן קלייבן זיך צוזאמען, על אחת כמה וכמה מאה וכו' אלף וכו', ואפילו שאינם עוסקים בתורה ומצוותיה, איז דעמאלט איז די גילוי השכינה אויף אזויפיל אז א מלאך וואלט זיך געפונען באותו מעמד וואלט ער בטל געווארן ממציאותו. על אחת כמה וכמה אז ס'איז דא דער ענין פון עוסק בתורה ומצוותיה, על אחת כמה וכמה אז די התוועדות איז צושטאנד געקומען כדי ס'זאל צוקומען בתורה ומצוות באותו מעמד, און אויכעט בתורה ומצוות אלס א תוצאה פון דעם אותו מעמד פון דער התוועדות. אף על פי כן דארף מען דאך האבן א טעם וואס עפעס מה יום מיומים, און ס'דארף זיך זיין דער ענטפער אויף דערויף ווי ביי אלע עניינים פון א אידן, אסתכל באורייתא, געפינען אויף דערויף א מקור אין תורה, וואס לכאורה אויף דערויף איז דאך אויכעט דא דער סיום פון דעם חלק אורח חיים פון שולחן ערוך. וטוב לב משתה תמיד, אבער אף על פי וואס איז דאך דא די הוראה פון רמא, איז דאך ניט דער דרך אז זאל זיין משתה תמיד בכל יום ויום, איז בשעת ס'קומט צו א משתה איז אט דעמאלט דארף מען האבן דעם ביאור וכאמור א יסוד על כל פנים א רמז אין תורה, אויף דעם צוזאמענקומען זיך ביז אין אן אופן פון משתה, וואס לכאורה האט ער דעם ענין, אז א ענין אז ס'קומט א יום החתונה זאלן זיך דעמאלט צוזאמענקלייבן, און אויכעט זאלן זיך צוזאמענקלייבן כמה אוהבים וידידים בכמה מקומות, און דאס זאל ברענגען צו א התוועדות מיט א משתה וכו', דארף מען זיך זוכן א רמז בזה בתורה. על כל פנים באופן של רמז. ס'איז שווער צו געפינען בנוגע פון רבותינו נשיאינו וואס ניט ביי יעדערע פון זיי איז דאך געווען די מציאות פון א יובל שנים לאחרי החתונה, אויך ביי די וואס איז יא געווען די מציאות ווייס מען זיך ניט ווי ס'איז געווען הנהגתם אין אן אופן פרטי. און ווי נשיא דורנו האט מגלה געווען כמה וכמה הנהגות וואס זענען געווען מדור לדור בבית רבינו, און מ'האט זיי ניט מפרסם געווען מאיזה סיבה שיהיה, ערשט בזמנו, און ווי ער זאגט ווען ס'איז געקומען דער זמן המתאים לזה האט ער זיי מפרסם געווען. וואס דער רמז בזה בתורה איז אט דאס וואס ער זאגט אין מדרש, און חסידות ברענגט עס אראפ בכמה מקומות, אז סית לקרתא אזל בנימוסא, און מען זאגט דאס אז דאס איז דא אין ביידע אופנים, סיי דאס איז אין אן אופן ממטה למעלה, אז ער קומט אין א העכערן קרתא, וואס דעמאלט איז דאך דא די לכאורה די הוראה אז א זאך וואס איז העכער פון אים איז ניט אן יעדער הידור און מנהג דארף ער זיך אנכאפן, וכמבואר בארוכה די סיבות וטעמים שבדבר אין די שיחות וואס רעדן וועגן דעם, איז אף על פי כן ווען משה עלה להר ווי ער לערנט אפ אין מדרש, איז לחם לא אכל ומים לא שתה, זאגט דער מדרש דעם טעם אז סית לקרתא אזל בנימוסא. על דרך זה אויכעט ווען דאס קומט מלמעלה למטה, קען ער זיך טענה'ן און טראכטן אז דאס א ירידה, איז דאך דא לכאורה אויף דערויף אז ס'דארף זיין חומרי המקום שהלך משם, אפילו אז ער קומט אין אן אנדער ארט, ברענגט מען זיך אויכעט די ראי' פון מלאכים ביי אברהמ'ן ויאכלו וישתו, ווארום אז סית לקרתא אזל בנימוסא. וואס מען זעט דאך דער מנהג פון בני ישראל במדינה זו און אויכעט בכמה מדינות, אז ס'קומט דער יום החתונה ובפרט אין יום החתונה וואס איז פארבונדן מיט א מספר שנים מסוים, איז אט דעמאלט מאכט מען א צוזאמען, קלייבט מען זיך צוזאמען די בני המשפחה. ידידים ואוהבים וכו', און מ'איז דעמאלט א ענין וואס מ'איז משמח ומעודד איש את רעהו ואישה את רעותה בכל הענינים ווי מ'זעט זיך אין דעם מנהג המדינה. אז ס'קומט אבער צו א אידן וואס ער געדענקט זיך אלעמאל אדער דארף געדענקען אלעמאל אז דער פסק דין אין שלחן ערוך אז כל מעשיך לשם שמים ובכל דרכיך דעהו, על אחת כמה וכמה אין א ענין וואס איז זיך משתתף אין אן אופן וואס א שכינתא שריא, און א שכינתא אין אן אופן הכי נפלא, ווי דער אלטער רבי זאגט אין אגרת הקודש, איז דאך א זיכערע זאך אז דאס דארף זיין פארבונדן מיט א ענין פון לשם שמים ביז אין אן אופן פון דעהו, ווי דער אלטער רבי מסביר ענין הדעת אין ספר תניא קדישא בפרק שלישי, אז דאס איז א התחזקות און א התקשרות בחוזק, ביז אז ס'קומט ארויס א הולדה פון אהבה וענפיה ויראה וענפיה, וואס ווי ער איז דערנאך ממשיך איז אהבה איז דאס א שורש ומקור על כל מצוות עשה. און יראה איז דאס א שורש ומקור על כל מצוות לא תעשה, וואס דאס איז דאך כולל כל חיי האדם לכל פרטיהם ופרטי פרטיהם, איז אטא דעמאלט ווערט דאס א מנהג וואס ער ברענגט דערנאך אז די מנהג ישראל תורה הוא אויכעט צו תורה כפשוטו, א הוספה אין לימוד התורה און אין לימוד מביא לידי מעשה און הידור בקיום המצוות.